Me nyuam no thaum thawj zaug nws tsis kam mus, nws niam hu los nws twb tsis kam mus yom. Cas zaum tom qab ntawd nws niam hu hais tias kom mus ua paj ntaub nws thiaj kam mus ua paj ntaub, nws thiaj kam mus xwb. Mus txog ces nws los txog nws los ua phem no rau kuv ces hmo ntawd ces nws los txog ces nws tsis kam nrog peb noj hmo ces kuv hais rau pog tias pog, nim no tib no tso tus me nyuam mus pem nws niam los txog na, nws los ua txawv ua phem rau kuv heev lawm, nws yeej tsis kam nrog peb noj hmo li lawm. Saib koj pog koj hais li cas lawm koj tuaj no ces pog tias, yog sab sab li tag kis tso mam li tuaj no ces kuv nyiaj xov tooj tag ces tag kis 6 moo na nyab lawv tus ntxhais los ua tshais ces kuv ho npav xov tooj tag lawm ces kuv thiaj mus yuav npav xov tooj lawm ces kuv tus tub thiab kuv tus ntxhais thiab ob tug tub lawv peb leeg nyob hauv lub tsev na. Ces kuv tus thaub nws ho nyob zov liaj yom, teb cog liaj tag ces nrog pheej cais cais dej ces kuv tus thaub nyob nram liaj zov dej ces no nws cia li kawg hais tias nws nyiag kev khiav hauv peb lub tsev no mus kuv cov me nyuam yeej tsis pom li na. Nws nyiag kev khiav hauv peb lub tsev no mus ces kuv cov me nyuam yeej tsis pom li ces nws los txog ces no kuv pheej mus ua si ne yom, mus ua ua si ces kuv yuav tau ib lub niag hnab kuv pheej mus, ces kuv pheej ntim khaub ncaws ces kuv muab, nws mus ces kuv kuj muab kuv lub hnab ntawd los rau nws ntim khaub ncaws tau, khaub ncaws ces nws los txog ces nws muab pov rau tawm tag ntawm av ntawd xwb na. Los txog ces kuv tias, lub hnab no muab pov no no ces kuv txawm muab khaws mus tso rau hauv txaj, tso rau tom nkawd txaj ces kuv los txog ces kuv tias ua vab rau twg os? Ces kuv niag ntxhais tias nws mus hoob nab xwb no ces, nws pais hoob nab xwb los no ces kuv thiaj li mus xauj kiag hnab khaub ncaws tom txaj na yom. Xauj kiag hnab khaub ncaws coj mus cia tod ua cas hnab khaub ncaws pawv lawm, tsis pom lawm ces kuv tias tsis yog nej, nej twb peb leeg nyob no, no nws tawm mus nej tsis pom li ntag, peb tsis pom li a. No ces nws thiaj li khiav li ntawd lawm na. Ces thaum ntawd thaum nej tsis pom no ces nws cia li khiav li ntawd mus rau pem nws niam li lawm. Khiav li ntawd lawm li pem nws niam lawm na. Ces nws mus pem nws niam los ces nws cia li los ua phem li ntawd ces nws ua li no rau peb xwb na. Nws cia li nyiag kev khiav mus qhov ntawd li lawm xwb. Nyiag kev khiav mus qhov ntawd li xwb os. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej mloog qhov lus no tag lawm nej xav li cas? Nyob li ntawm kuv tus kheej kuv xav ces txhua tsav txhua yam no yeej yog tim Maiv Lauj los yog Maiv Kwm nws niam thiab na. Vim nws niam muab nws txwv nws tus cwj pwm tsis zoo los thaum lub hauv paus lawm. Ces yog hais tias muaj ib qho tsis haum siab, ces Maiv Kwm yeej yuav xuas kev khiav li ntawd na. Nws tsis yog hais tias muaj teeb meem es nws yuav nyob daws nws qhov teeb meem ntawd kom tag nws mam li mus. Nws yog tus neeg uas nyiam nyiag kev khiav, yam tsis qhia leej twg paub li, ces nws thiaj li muaj tus cwj pwm los yog lub siab tawv li no lawm. Ib qho ces yog qhov no kiag ntag, ho qhov ob tuaj ces yog nws lub hnub nyoog tseem mos heev. Txoj kev mus yuav txiv los yog mus yuav ntxawg muas ntawd tsis yog txiav txim siab los ntawm Maiv Kwm los yog Maiv Lauj tus kheej. Yog nws raug nws niam nws txiv quab yuam thiab raug rau ntxawg muas cov khawv koob Meskas thiab, ces nws thiaj li txiav txim siab yuam kev mus yuav ntxawg muas lawm. Ces txhua tsav txhua yam no yog tim cov laus ua ntej na, thaum yus tus ntxhais tuag lawm ces yus paub txog lig, yus tsis yog paub txog ntxov. Vim txhua tsav txhua yam yus tsis yog xav ua ntej tso mam li ua, yus ua tag mam li xav, ces thiaj li paub txog lig. Thaum yus paub hais tias yus yuam kev ces yus tus ntxhais twb tuag lawm. Tab sis txawm li cas los xij, yus txoj kev txhaum los yog txoj kev yuam kev ntawd, nws yuav rais los ua ib txoj kev kawm loj tshaj plaws rau yus tus kheej thiab yus lub neej. Yog yus yuav hloov yus tus cwj pwm, hloov yus lub siab lub ntsws, ces yog tej thaum zoo li no ntag. Txoj kev cia siab ntawm Maiv Kwm niam thiab txiv yeej tsis yog tsawg. Txog txij hais tias ntxias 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 Maiv Kwm khiav kiag nram Hmoob Lauj los, thiab muab Maiv Kwm qua mus yuav kiag Hmoob Meskas uas ntxawg muas no, txhais tau hais tias Maiv Kwm niam thiab txiv ntawd txoj kev cia siab rau Maiv Kwm yeej tsis yog tsawg kiag li. Txog ntua qhov hais tias muab nyiaj coj mus yuav Maiv Kwm tom tog Hmoob Lauj los, txij hnub no mus lawm tod, yus yuav ua dab tsi mas yus yuav tsum xav tag mam ua thiab yoog raws li txoj kev txoj cai thiab. Kuv yeej paub zoo hais tias neb ob niam txiv ntshai kawg nkaus ib tsam tau mus nyob nkuaj. Tab sis qhov no tsis yog dag, yog Hmoob Lauj foob kiag los yog xab phaj mej nyees foob kiag, ces neb yeej kawg nyob nkuaj li na. Ntshe neb xav hais tias nws nyuam qhuav los tom Hmoob Lauj los, ces neb yuav mus muab nws ntxiv npe nrog rau neb, ces neb yuav muab nws lub hnub nyoog rub kom siab. Ntshe neb ho xav li ntawd neb thiaj li ua. Tab sis qhov no yog qhov neb tsis yoog raws li txoj kev txoj cai thiab neb muab xav mus rau nyiaj txiag ntau tshaj plaws lawm. Nyiaj txiag yog ib yam muaj nuj nqis heev, leej twg los yeej xav tau, leej twg los yeej ntshaw tag nrho. Tab sis ntshaw kom yog lub caij lub nyoog, ntshaw kom yog ua kaj uas yus yuav tau. Yus lub peev xwm txij li cas yus ntshaw txij li ntawd. Yus tsis txhob mus ntshaw siab tshaj yus lub peev xwm uas yus khwv tau. Piv hais tias yog koj mus ua lag ua luam txhaum kev cai, txhawm rau nyiaj txiag, thaum kawg koj mus nyob nkuaj, nyiaj txiag kuj yuav pab tsis tau koj thiab. Yus txoj kev ntshaw ntawd ua rau yus yuam kev. Piv kiag hais tias yus ntshaw ib lub tsheb heev, yus thiaj li tau muab yus cov nyiaj mus yuav yus lub tsheb, tab sis yus lub peev xwm tsis tau txaus, vim yog yus tsav tsheb tsis tau keej, yus tsis tau muaj license, tsis tau muaj qhab khij, yus muab ntshaw dhau lawm, yus cia li yuav lub tsheb ua ntej thaum yus tsis tau muaj pab xaus kas txog dab tsav tsheb. Ib qho me me xwb yus ua yuam kev, yus ua yus lub tsheb ntxeev thaum ntawd, poj niam me nyuam ib tug tuag kiag los yog dam tes dam taw. Ces qhov ntawd yog qhov uas teeb meem rau yus, tsis txhob muab ntshaw ntshaw es ua yuam kev tag nrho, qhov ntawd yog teeb meem.